Wnaeth o ddim llithronga fel i. Mae rhywbeth i darfenni amdano ti fwy ifanc. Dyna fod dros ben, merched. Dyna pam ddigwys yn y pai ti. Hawdd gweld y wrth y gydynnau crychio persawrus. A ddwyneb, tlws. Na mi ysdi rioed yn bathiwr, nac yn ymlaen o bathiwr. Ond rwy'n siŵr bod ti'n fe'n camp ar y byd credo. Croen Cliven wedi gysgogi ar Brydra'n hau. Wedi sgleirio yn gwneud staff yn net. Dwi'n wrth ein gyntaf. O ble ddeithys di? O Lethfaint y Monos, wedi dy blodau. Gwni amdano. Mae'n ardal sarthus. Yno ganwyd Lydia yn fy mamla. Hofle i daeth y dyfodau wyt ti'n ei ddilyn? Dau nisus yn ysgol, ond sales yn ysgol. A yw hwnnw, megis sales, da diwen newydd. Nid os o'n dyn sales, un brenin diwian. Yn un ag arodd gymelau gynt ger y fan hon. A yw dydd a yw nos dyfenau wrthydd. Gwna ddiwedd yn clywed y lais. Dwi'n mynd efo'n cael clywed rhai fe gelian. Sythau dwi'n dim blwydd. I chi gwed yr un. Pa fydd eich rhan chi addolwyr Genesios? Blaent fawr, anrheithol, as datgefn i ti. A bwyd Genes i gisio fy hyddo. Ffiaidd yw'r gwrs cablu mam diw. Os gwelais i, dwi ti twynner sydd ganddo. Erwngau fod i hun. Unrhyw weisio rydw i. Yn clis yr aniwiol, ffiloreg yw gwir. Aeth i fi edrych gyntaf yn ddod am achos. Fe haddolyn gan bobloedd barhau i hi. Mae'n dwi'n gymaint agleidig na'r Groegiau. O diwniol defosiwn, mae'n ymhell ar blaen. Ar bawr o'r dydd lleferau addolech atholwch i'ch gilydd. Yw nos gan yma, cysredig yw'r gwell. Fe gosfa fy llym dy rethreg am boeso. Dy gableth i ni fydd yn fodern i slad. Beth cyntaf am nawr fydd eillio'r penhirwach. Fe llwthweddau sy'n syntau. Fe hynny yw'n gamdrw. Goffog ar unwaith i wial yn rhansynau. Bathws a'i piar. I fi i mwyn. Beth gael siarad mewn cest yn crombil y palas. Dal yn niw i'n cytau yn glywed yn bryd. Rhagliw di noed nadi yng nghanol y bacau. Fe glywed i'r fas ar haf. Ple mae e? Ni weld chi gael diw honno. Saf yma wrth fwymir. Rwy'n ti'n ei ddall i weld. Ewch ag yma maith. Mae fysa'r rhai i a dy bai. Sy'n ei di cadwyn o i, cei edir ma'r hau. Mae gen i'r hawl beth gan Harry. Gan mod i'n gryfach. Niwyd os bedri. Niwyd os pwy o ti. Hwn yn iawn. Diw Penthews. Fad a galed echio. Ystyr Penthews yw tristwch. Dynged i'r drist. Dos o'n ôl o hi. Dodwch chi dan glo ymherfeddion y stable. Fi na wel ei llygaid. Dim ond twyllwch di dew. Dawnsio faint o fyny hyn o'n gyfaith. Ac am dy gyd amswyr, dy gyfathesau gwallgo. Y bacau dibol i gybwyll. Un ai fi, gwerthod o ceifion, neu yr un o'n ôl i'n cartrefi. A fyddi byder. Gan bod na fydd rhaid i mi ddioddef am yr hyn am ein. Daw Dionysios. Dionysios fydd yn... Dialedd Dionysios fydd yn gosb am fy ham dri. Wrth ni cam am mi, wyt ti'n ei waradwyd o ef. Dawson troednoeth ar y mynydd rhyw nos. O'r diwedd, dawson troednoeth yn y gwlydd. O'r diwedd, cwrdd am diw yn ei gynefin. O'r diwedd, Dionysios, rwy'n yn rhyf, rwy'n ewig ar fo. Rhaid blwydd yr heliwr ac yfeddigwn, rhaid rwydyn cai, rhaid seithau cellyn dan i'w miniog. Rwy'n fwy. Mae'r chwym ar stôm hyd lan ar afon, fy'n mytyn gwabi of just a pie. Nes garen nad ag i o coedwig. Ai hen! Beth yw doethyneb? Pen dy elin yn dy ddwylo. Rwdd hyfrydsa diwiau yw.
cymeriog ewch at y menywod ar y mynydd. Mae'r hen campus. Llywydd Bachus. Rhybydd. Sbio'r ffrind fenewydd daw i'ch gwylio. Sbio'r ffrind fenewydd daw i'ch gwylio. Mam yn cynaf. Hi welef gyntaf. Roedd e ar y dydd fenywod. Pwy sy'n dod? Pwy sy'n dod? Pa lyrw sy'n dringo tu ar dydman? Aic yn y draig. Aic yn a'i llaws. A'i hyll. Isnafen. Roedd y gorgon. Yw gael ei hun. Ogledd, y ddearswen, cyfiawnder. Gwna oddw. Y clabwr, ffiaidd, deunyddiad bradw hwn. Gwaradwys, dyfedderia. Rhyswyr herrig, ein dyfodau. Celyn Bachws. Anorgyffydiol. Cymbo hyd, dawr awr, dy drag. Parchu'r diwiau. Byw'n rhywweddol. Hybyn hel ac arthariaethau. Dyna'r ddilledd i feidrolion. Ogledd, y ddiliau swen, cyfiawnder, gwna oddw. Y clabwr, ffiaidd, deunyddiad badwr hwn. Fy llew rhiadwy. Fy saith beniog. Fy narw, cordiog. Dionysus, Bromius, Bacchus, Antefagol, Delias Edyn, Galen Pennaf, Dyfynewod, Trwyrannu Oddw! Ysgyrion gwaedlyd yn hilfachau ceithron. Ar ôl dathlu'r gyrfachau, chwarae ni at traces tua'r ddinas. Pam glws yn y celwydd ffiaidd y gyflawyd gan y merched. Nôl ein menedreithyn, i gyrchu manylion hendiau tua'r dre. Ger y fan y dynyddio def. Gwas Antonio ac un o'i symbol ar gyffwyd yr hyll yn ein gwelltu. Nad! Ti'n canol un o'r Antonio. Ond mi fi'n benaf i'r clod. Gadewas y dreill ar oedd a mynd i hela anifil yn gwylltio am toilo di arf. A gochi am y llwyddiant. A gael dy gyfeillni i dy bryd. Dyma
godi pen draw. A ben hapus ddiwiau. Amreg, nawr welodd fe mai erioed o bar. Gwaith ti! Gwaith fi. Os cyfiawn yw'r gosg, cael y diwrnod. Dyfeddodd y diwdau nes sy'n hil, a'i lingach ei hun. Chwer o'r coed ysbryd. Ond y faith y mab yn hel yn hath, yn byd camp o'r hel o'r iaith. Mae'n heiddi cerid am hen o'r diwedd. Nad, dyna dyma'r un waith yn llongyfach, ac yn yfeddi ac yn llwyddiant. Dy un fydd yn anioddefol. Rhaid ferid y bwyll. Yn ffodus. Ond hynny'n digwydd fydd. Pam wyt ti mor trist? Ach ben yn dweud. Clwyd dylogon. Sylla ti ar nef. Gore, pam ddyn nhw'n gwneud y fath beth? Yw wyblen, yr un funud ato oedd y blaen. Mae'n llawer disgleirio. Hyrach na. Mae'r dy enaid a feddwl yn ddryslyd o hyd. Rhaid dod ato fy hun yn nawr. Ddeallu feiriau. Ar glywed fy llais. Rwy'n clywed y eiliad. Dwi'n hofus y pam. Dwed wrthai, merchanol beth yw enw dy ŵr? Echdyn o dal yn y Enw dy fab yn tai ac anwyd i ti. Penthes yw maen nhw. Penthes yn mab. A pwy sy'n bia'r pen? Y pen sydd yn dy gol. Dwi'n ffrindiau mewn pen llawer. Edrych eto. Edrych eto. Edrych yn iawn. Beth ydy? Nad! Beth yw beth sydd yn fy llaw? Raffa a gafan. A gwely beth yw. Rwy'n gweld. Rwy'n gweld traed a ffordd. Pen llawer dy ferch. Dywed y gwir. Penthes yn mab! Ddim yn galau cyn i ti nabod. Penthes yn mab! Pan mae hwn gen i! Anioddefn yw'r gwir. Well mi i geli. Cyfarod yn nad. Hynny fy pan yn dynnu! Ti! Ti a'i naddo a gafan. Ti a naddo dy fab. Yn y bryd! Yn y bus! Dwi'n bryd yn y bryd! Ar y mynydd. Lle dan o'r cwm a teo'r ein meistr. Pan mae'n hyndig! Dwi yn ydy! Nironi diagnosis. A defodau. Y merch. Sut ei ddod nhw? Sut o fab! Was gofroedd a meddwl. A'r ddinas i gyd. Dwi'n siwt am y meddwl. Rhaid i weld yn ei nawr. Am bladu ei diwdod. Eich cosbwyd mor llym. Rwy'n ma'n corff ar y blentyn. Nad! Rwy'n ma'n nhw! Mae darnau ar y elo. Ger llaw. Yn weddus, o byddio, yn dod yn y gyd. Parach fi gan byddiws, o fy marwr. Meddwl hynny. Diagnosis. Dyna pam ei mellter ddod y diwni i gyd. Ti a chwiorydd. Dy fam! Minnau. Rys gennym un dysgynydd grwad mwyach. Welech.